Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Hansepi, Tangte Pini Abirta Angton Ben Archuponikta. Deadlifting mate alin ke ongkirung along. Chitia chiklo ni phai ingko dake thom arni deadlifting kirung kache patelong khiruni prilo be aronga mekar inu dranchitimung lapen alokot khon singti sopen Nagaland state along deadlifting mate alin ke ongkirung along hini angdeng chepa undunsi West Karbi Anglong phan nongme ke wanpi Monit akailong ke toklang pen deadle nongme ke wanchot kali kapathu penta khai lapen epi epo don rapa phan nongme wanpi un Lason si khiruni inghi fitness mate West Karbi Anglong pen ni phai ingko raketom ningkan surihini ra ingko raketom arni kache toidun ranchi timung pen Nagaland state along alin ke ong mate deadlifting kirung along hini angdeng chepa undun bangso ajoine pini inghi gym fitness pen alang lituma phan karchu padupon Lapen alang lituma phan Nagaland along kachepate dun along Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi Lapen Protection Ranger Sikari inghi atumpen tangka maha cherap cheto dunpen Lapen la swajok Jesimet pet Sikari Hanse pen ke Japon ajoine ke chengsi ke Nagaland along si pathudunlo Lapen non ke wangchi December achiklo ke Haryana state along si chepate dun thuji pusi ning jepon Khiruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel